Message mɛ wëë kä yɛn gaan maari diaal ti la cak din kiɛ tin ci kuäär ni Kuoth cɛ yɛ moc kɛ diit ti bia Kuoth bia liak kɛ kɛ kiɛ bakɛ Kuoth bä liak kɛ kɛ. Ala message ɛn ka̱mɛ yɛ gaan maar. Ala ji̱n mi ji̱ raan Kuoth mi cɛ jɔɔc jɔɔc ci ben rɛy Kuoth kɛ nhiam. Ram mi lɔ̱lɔ ben kɔɔr mɔ. La cäŋɛ la gat mi tɔt kɛ kui̱c ɛ ta̱a̱ in cuɔth kɛ na. Kä ram min bi jɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p. Ɛ jɛn ji̱ ram min ci kɔn ben kɛ nhiam wunä. Kɛ ji̱ ram min ci ben kɛ nhiam ŋäci ta̱a̱ in jäl kɛ naath rɛy Kuɔth. Kɛ ŋäci ta̱a̱ in jäl kɛ naath rɛy Kuɔth. Ɛ ji̱n bi jɛ nyuɔ̱th ɣöö jäl naanɛ, jäl naanɛ. Min kua̱ lɛrɛ mɛ lɛ nööŋ nhial kɛ jɛ kä ɣöö ti message mi ka̱m yɛ. My point ɣöö nɛ. Ɛn ɣöö ci kuäär ni Kuoth cɛ ji̱ moc kɛ diit. Ci ɣöö bi rɔ da̱a̱k kɛ community. Ɛ ɣöö bi rɔ mat kɛ community, bi community bi ɛ luäk. Duɔ̱ɔ̱p in bi community bi ɛ luäk kɛ jɛ jɛ nɛ. Ɛ la ji̱n ŋäcni ɣöö ɛ ji̱ ram mi famous. Kɛ ɣöö ji̱ ram mi famous mi ŋa̱c kɛ nɛy diaal. Bi malɛ du biɛ jakä ro̱ŋ kä nɛy diaal ti la naath kiɛ ɛpɛ ram ciɛ cak ji̱k. Ci bi jiäk kɛ jɛ duer duer. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ pi̱ŋ nɛɛni tin ŋäci ŋuan kɛn kä nɛy tin ŋäci. Kɛ ŋuan nɛy tin ŋäci kä nɛy tin ŋäci. Go̱rɛ bi malɛ du biɛ rialikä. Duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱ŋ bi malɛ du biɛ rialikä kɛ jɛ ɛ täämɛ min te kɔn rɛy luaak Kuɔth. Jɔc mi ci gat mi tɔt mi dɔ̱ŋ pay rɔɔdɛ jiɛc rɛy Kuɔth. Cɛ go̱o̱r bɛ wä jäkɛ kɛ nɛy tin dɔ̱ŋ la singeri kiɛ dɔ̱ŋ prophet. So la singeri la kɛrɔ kɛn cua käp kärɔ ala senior singer. Bi nɛy tin la senior prophet bikɛ rɔ kɛn käp kärɔ. Bi senior teacher bikɛ rɔ kɛn käp kärɔ. Bi nɛy tin tian tin kulɛ tuɔ̱ŋ ni jiɛc kärɔ kiɛ rɛy Kuɔth tɔ̱ni. Bi kul te kam ni nath lo̱ yɔc ɔ wee kut singer. Bi singer wä ri̱n wi̱cdɛ lo̱ kuɛ many ni business dɛ. But ala nɔmɔ cɛ gɔaa kɛ ɣöö kɔn nɛy ti deem ni naar rɛy Kua̱r ni Yecu Kritho. Lo la̱tdan ci ɣöö banɛ diit kɛt kärɔa. Amäni ta̱a̱ ciɛŋä min cäŋ kɛ na kɛɛl. Ɛ kɛl mi bi na nööŋ thiäkä kä Kuoth. Kɛ ɣöö ci kɔn na bi gɛr kɛ diit kärɔa ala ciɛŋdan bɛ na lɛ li̱di bɛ na nööŋ kuäär ni Kuoth. Mi rɛwdɛ dee kɔn lat example kä mostly la ta̱a̱ kɛl kɛ wut in kiɛ teacher ran ni Bapa Lual. Ala jɛn la jek jɛ ram mi open. Mi cäŋ kui̱ ji̱ bɔ la jek jɛ ji̱ kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɣöö ŋuan ni nɛy tin ŋäcɛ kä nɛy tin ŋäcɛ. La jek jɛ ji̱ lɔr alɔŋ. Ram mi rɛwdɛ ɛ Pastor Dɛŋ Dɛ Lual kiɛ Simon Dɛ Lual. Mi ci ben kutdɛ la jek jɛ ji̱ lo̱o̱ ŋäcɛ jɛ ɣöö ŋuan ni nɛy tin ŋäcɛ kui̱ nɛy tin ŋäcɛ. Ɛ nyɔk mi ji̱n bi kä dämandan ni ji̱ nhial. So ram open. Mi ciɛ cak la̱r mal la ji̱ a kuäk ciɛ ŋäcɛ ji̱n wän la ga̱a̱c ji̱. Inɔ kä kɔn nɛy tin kɔ̱ŋ ti ti tin te rɛy Kua̱r ni Yecu Kritho ciɛ kɔn rɛy singer tin kɔ̱ŋ ti. Go̱o̱nɛ jɛ ɣöö banɛ Kuäär ni Yecu Kritho banɛ ta̱a̱ la̱tdɛ banɛ jɛ rialikä. Canɛ rɔ bi nyuɔth i̱ di̱t ni kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kä ci kɔn bia nɛy ti biɛt biɛ ti bi ram ɔ kɛ biɛtdɛ. Kɛ ran ɣöö bia communicate. Mi cia communicate yɛ ran bia riet Kuɔth bia kɛ share. Ala biɛtdu ji̱ ram min la singer gua̱a̱mɔ kä ram min ŋäc ji̱ mɛ tiɛ gua̱a̱mɛ. So thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ben riet Kuɔth bɛ kɛ jek kɛ jɛ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö banɛ riet Kuɔth banɛ kɛ jakä wä kɛ wä nhiam. Canɛ jɛ go̱r ɣöö banɛ jekdan kɛ naath banɛ jɛ rialikä. Banɛ jɛ nyoth ɣöö thilɛ kɔn mi di̱i̱t mi tekɛ kɔn. But ram min tekɛ mi di̱i̱t ni Kuäär ni Yecu Kritho. Kä ram min tekɛ mi gɔaa ni Kuäär ni Yecu Kritho. Kɛ kui̱c ɛmɔ tiɛɛnɛ ruanyni kɔn kä tiɛɛnɛ lät kɔn kä tiɛɛnɛ ciɛŋdan ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö ŋa̱ckɛ ni kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛy tin ŋäc kɔn kɛ ŋa̱c dɔ̱ŋ ŋa̱ckɛ ji̱ nɛy ti cop ki̱ni dhieec. Kä dɔ̱ŋ ŋäc ji̱ ni nɛy ti kuɔr kiɛ nɛy ti kuth dhieec. Kɛ kui̱c ɛmɔ jaŋnɛ lëpdan kä lɔr. Kä jaŋnɛ ruacdan kɛ wat kɔn tin kɔ̱ŋ. Kä gɔaa kɛ ɣöö bi riet Kuɔth bikɛ wä wä kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Thank you.